Mae'r pecyn prawf swab o'r gwddf yma wedi cael ei yrru i chi ynghyd â phrofion swab i fannau eraill o'ch corff. Bydd y fideo yma yn dangos sut i brofi'n gywir gartref mewn 6 cam syml. Mae'n bwysig i orffen gwylio'r fideo i gyd, a bod yn gyfarwydd gyda'r holl gamau cyn cychwyn. Barod? Awn drwy'r gamau gyda'n gilydd. Cam 1. Pan fyddwch chi'n derbyn y pecyn prawf yn y post, agorwch yr amlen. Bydd yn cynnwys y swab, ffurflen wybodaeth bersonol ac amlen i'w ddychwelyd. Dylid defnyddio'r amlen yma i ddychwelyd yr holl brofion swab. Cychwynnwch wrth dynnu'r swab wedi ei selio allan o'r pecyn. Cam 2. Golchwch eich dwylo ac agorwch y swab. Rhowch twist iddo i dorri'r sêl. Yna, tynnwch. Mae'r swab yn aros yn sownd i'r caead. Cofiwch, peidiwch taflu'r tiwb i'r bin. Bydd angen rhoi'r swab yn ôl i mewn i'r tiwb ar ôl casglu'r sampl. Cam 3. Rhowch ben gwyn y swab i mewn i'ch geg. Trowch y swab o gwmpas gan rwbio cefn eich gwddf. Bydd angen swabio'r 5 ardal yma. Mae'r heintiau rydym yn chwilio amdanynt yn byw yn ein cellau. Felly, mae'n bwysig sicrhau eich bod yn rwbio waliau'r gwddf yn ddigonol. Tynnwch y swab allan yn ofalus. Cam 4. Gosodwch y swab sydd wedi ei ddefnyddio yn ôl i mewn i'r tiwb a'i gau'n dynn. Dyna'r darn anodd wedi ei cwblhau. Nawr, ymlaciwch. Cwblhau'r ffurflen oedd yn y pecyn ac ysgrifennwch eich enw a'ch dyddiad geni ar diwb y swab. Cam 5. Ar ôl gorffen, rhowch y ffurflen a'r tiwb swab i mewn i'r amlen, ynghyd â'r samplau eraill. Seliwch yr amlen. Cam 6. Yr unig beth sydd angen ei wneud nawr ydy'r postio'r amlen. A dyna ni! Felly beth nesaf? Gan ddefnyddio'r manylion cyswllt roddwyd ar y ffurflen, byddwn yn cysylltu gyda'ch canlyniadau. Fel arfer, bydd hyn yn cymryd tua 1 neu 2 wythnos. Os ydych chi'n profi bositif am chlamydia neu gonorrhea, yna peidiwch â mynd i banig. Nid yw'n ddiwedd y byd. Bydd y nyrs yn gweithio gyda chi i ddarganfod y ffordd orau i dderbyn triniaeth.